Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн инспекторӗсем вара пахчаҫӑсене тимлӗрех пулма ыйтаҫҫӗ. Вӗсем халӗ шӑпах вӑрлӑх сутакансене тӗрӗслеҫҫӗ. Йӗркене пӑсакансем пур-и, туянакансен мӗн пӗлмелле, ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Калча хатӗрлемелли хӗрӳ вӑхӑт ҫитнӗ май Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн инспекторӗ Валентина Никитина вӑрлӑх сутакан вырӑнсенче тӗрӗслевпе час-часах пулать. Хальхинче Ленин проспектӗнче вырнаҫнӑ лавккана ҫитрӗ. Нумай пулмасть кунта ҫӗнӗ парти кӳрсе килнӗ. Ҫавна май вӑл ӑҫтан пулнине, документсен йӗркелӗхне тишкермелле. Лавккара ҫын йышлӑ. Помидор вари илес пӗр хӑяр, пур япала та илесшӗн-ха. Вот дайкон илесшӗн-ха тӗрлӗрен. Вӑрлӑхсен Вӗсем каласан ӑнлантараҫҫӗ. Свидетельство тӗслесе ыйтман, конечно, после ҫакӑнта илнӗ. Альбина Алексеева мӗн туянма палӑртнине хут ҫине ҫырсах килнӗ. Чӑн малтан сорт мӗнпе паха пулнине пӑхать вӑл. Хӗл каҫарма мӗнле лайӑх выртаҫҫӗ чана и тути мӗнле тутлӑ. Пылак вот морковь, например, пылак тутлӑ. Ну, документсене ыйтатӑр-и сутӑҫсенчен тӗрӗслетӗр-и? Ыйтман. Сентресем ҫинче чӑн та темӗн тӗрлӗ вӑрлӑх пур. Хутаҫӗсем пӗринчен тепри хитре. Ӳкерчӗкне мар, мӗн тултарса панине тӗпчеме сӗнеҫҫӗ специалистсем. Сутӑҫсенчен вӑрлӑх сортне тата пахалӑхне ҫирӗплетекен сертификат ыйтма вӑтанас ҫук. Ҫакӑн пек пакет суйласа илтӗм эпӗ. Халь эпӗ вӗсенчен ыйтатӑп. Ҫак арбуз ҫине ультраранний парти 52 16 кунта кӑтартнӑ вот. И вара ыйтав ҫакӑн документне тесе. Вот ҫакӑн пек свидетельство вӗсем мана пачӗҫ. Ҫак свидетельство ҫинче акӑ арбуз ультраранний парти ҫакӑн пекех, пакет ҫинче ҫырнӑ пекех, шутаслӑх пахалӑхлӑхӗ вӑл ҫак свидетельство ҫинче. Вот ҫакӑнта куратпӑр эпир схожесть 97 процент тет. Кунта ҫырнӑ кам мӗнле кӑҫта тӗрӗслеттернӗ, кам документне панӑ, хӑҫан срок действия документ качество тоже кунта пур. Ҫавӑнпа та илме илекенсен ҫак документа ыйтмалла. Пахчана тӗрлӗ чир-чӗр сӑтӑрҫӑсене илсе килесрен фитосанитари докуменчӗ пуррипе ҫуккине те тӗрӗслемелле. Унсӑр пуҫне пахча ҫимӗҫпе чечексен сорчӗсене суйланӑ чухне вӗсене патшалӑх реестрне кӗртнине шута илмелле. Пирӗн тӑрӑхра усӑ курма сӗнекеннисене аксан пысӑк тухӑҫ илес шанӑҫ та ӳсет. Сӑмах май, нарӑс уйӑхӗнче Шупашкар, Канаш хулисенче ирттернӗ рейд вӑхӑтӗнче ял хуҫалӑх надзорӗн инспекторӗсем реестра кӗртмен вӑрлӑх сутакансене тупса палӑртнӑ. Вӗсене административлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ пулин те йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫине-ҫинех пулаҫҫӗ. Вӑрлӑха ятарлӑ лавккасенче ҫеҫ туянма тӑрӑшмалла. Вӗсем хӗлӗн-ҫӑвӗн ҫак вӑрлӑхсемпе ӗҫлеҫҫӗ. А вот пасарсенче сутакансем вӗсем, вӗсем сезонно ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем илеҫ, вӗсене сутса пултӑр. Вӗсен нимӗнле аллисенче документсем те ҫук-ха. Реестрта кӗни кӗртмени ӑна та пӗлмеҫҫӗ вӗсем. И фитосанитарный документсем вӗсен тоже ҫук-ха. Ку лавкка хуҫисем тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленине палӑртрӗ Валентина Никитина. Докуменчӗсем йӑлтах йӗркеллӗ, вӑрлӑх пахалӑхӗ иккӗлентермест. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.